And bachilango bachita act as a secretary general because bachipinda bachita act as president acting acting bafwile bachita consult umwine we filimu. Oh, we mwine we filimu apa tulechita tulefwa kuchitako so umwine we filimu afwile alanda tawo Filimu alichita retire. Yo starring tafwa. Waimako starring nkufwa yo. Starring tafwa. Umwine we filimu afwile abapo. Afwile abale muchita consult umwine we filimu. Okay. So mu party yesu ya PF tamuli confusion. Ni confusion nshimulemo. Olo twalikatana nga amabanzi ifwe. Mwiramona ife twalikatana but ba PF. Nga mulamona uko twafuma from UNIP olo yalushile mu elections ku MMD. Mwali munafu babutaukile ba UNIP kuingira mu MMD. Ba MMD yapo MMD kwaisa PF. Mwali munafu babutwike ba MMD kusa PF. Yapo PF yafuma papawa. Abantu njebeniko abafuma mu PF kuya mu PF. Tapali why? Obo twamfa. Awe abonishi ntulyafyo tunyerere fyo tunyerere. Not big fish awe. Tumi nsenga limbya kama nsenga na nkachisenza. Kuli kusakamana kuba tawe limbi echo nomba limbi convention ileko kwela pantu limbi kuti yaya pasa. Teti. Ifo twaliba, you know, ifo twalipita like ine. Okay? Nalipita muli ifi fintu. Rafa unakachinda freedom fighter. Twalipitamo muli ifi fintu. Mundubile. Twalipitamo muli ifi fintu ifi. Okay? Elo ine Rafa unakachinda mundubile na bambi ba MMD obo aba obo twaishile join PF. Twalipitamo muli ifi fintu. Ota tulingile no kumamanya ifwe. Tulingile okufitekanisisha because twalishiba fofi fofi bomba. So ifwe PF ili yakosa sana. Ero nga kulya balebe party yo kuli kuli amafu ama amarangozi. Ngana ni ayene amarangozi. Nje bako ni rango nshi yo. Atika ili kuli mutunganya ati yo ba UPND baleta sponsor marango mu PF na Ngamba amarangozi ba UPND baleta sponsor marangozi hapa. Baleta nomba bamweto batira awe ifuta tulita tuliko kuli biyashi. Banani. Ba Cornelius Mweto. Ba UPND tabakwata capacity na imwe. Ba UPND they have no capacity to bring angles in PF. UPND they have no capacity. They have no capacity. How many politicians do you have in UPND? How many politicians do you have? Very few politicians. Is it? Very few. Maybe they are not even more than 5 politicians. That's according to you. According to me, because I'm a politician and I assess politicians. Ba Iman, Eman, tekwe bati. Na mwasango muntu na imini na pali buya mpini, nshi politician. Awe. Bambi besa fye mulandu balefa fye kuya ku parliament bakayepanga gratuity. Bambi besa fye ati yo ndatwawina nkabeko minister. Bambi besa fye yo dimitu bampera ku permanent secretary. But fwe fwe politician tulya ma politics, tulala ma politics, tulota ma politics, tubuka na ma politics, no kwenda twenda na ma politics. We understand the political situation. We understand the political movement in the country. That's why when you ask me about the fight against corruption, nachimiba atawe iite fight against corruption. Iini fight against the political opponents. Okay? Mm-hmm. Because to understand ama politics. We know sana. Ilika tutachukua kulu baada ya kesho maruso pantu ndemo na ipo tatu appreciate yetu kana afika tule pakala. Limbi chimocho ndefu akwe bati limbi mwingasu kwa mashando kwe bati baila ile ubungo bwa chipa fuel ya chipa na fimbi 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 febala ile kutifika sachwa pali ndakai. Ushe as the bulldozer and somebody who's actually saying look ine na kwa experience. Ni mo musango nshomo nomba balingile okuchitira mu kwe bati mfintu nomba fuwele loko filingile okuba imwe mwalitira kwati mungaba banipera kofye imyenshi itatu. So nimo musango nshi nomba chentu panga choke nomba pa Nebo. Bamibika. Bambika po ifine wambika. Namibika. First and foremost, I want to say this. But President Hakainde Hichilema teti babweshe omutengo efintu. Why? He's a businessman. And he deals with business people. And those businessmen and women, their aim is to make profit. Okay? That's their aim, is to make profit. So Mazambians nga bale muna kwati wa President Hakainde Hichilema bakabwesha ko nangu bunga. Teti babweshe ubunga bufi. Tapali, ifintu fyonse fikalailako fye pa mulu. That's why ba president lelo nabalanda mupepa ati nga muletumona tuli slow, mutufunyepo. Apo balandile mu Diggers lelo, mu Diggers nangu must mulya iyo ba president atulemimona ati muli slow, natumona namufilwa insapato sha kwa Lungu shakulisha, namufilwa kwingira mu lusapato lwa kwa Lungu lwakula. So tekuba ati muli slow, awe namufilwa. Ama Zambians vefu balista expect nefilecitika nafipusana, nafipusana, ni parallel way. Okay, so ine mwambikapo apa, so nebo boman president nomba apa ndefo okubwesha obunga bwambe ukuchita trade mu mitengo shakubati bonse bamayo ku Katondo, bamayo ku Bwacha, bambuya ku Kembe, my sisters in Bwengwa, my brothers in Kabushi, Masaiti, Mpongwe, Lufwanyama, bakwatamo olubali lwakuya mu shop bayashita obunga okwabula okuilishanya. Number one, ifilenga ati ubunga obukosa omutengo ni FRA. Efilenga okukosha omutengo obunga ni FRA. FRA ilya eichita determine ama price ya mataba. Ama farmers nga bachita agree na ba FRA that bag ya mataba ni 1000, ba FRA nga baleshitisha amataba ku mamillers tabafwile okushitisha more than 1000. Bafwile babwesha ba FRA bafunyapo 400 kwacha baibika apa. Ni economics iyo ndekwebe ya kukabushiyo nomba umulamba lekwe ba economics. Okay, nshilingile okuya ku University of Zambia mukusambilila ifya kubwesha obunga omutengo. Yo ndekweba, farmer ashitisha ba FRA isaka lya mataba 1000, ine ne president, inchito yandi president ine kusekesha abantu. Abantu bafwile basekelamo mu buteko bwandi, mu butungulushi bwandi. So ine nga ndeshitisha mamillers nalabashitisha nani amataba yandi pali 600 kwacha, i 400 yafumako. So kweba ati uyu miller lulyaya mukugaya amataba yalya, ubunga bwakwe bwalabwera because ashita amataba yali cheap, nobunga bwakwe bwalamba okuchita trade cheaply mu country. Ndeyi 400 kwacha walalipira ni nani? Ni nani walalipira i 400 kwacha? I 400 kwacha walalipira ni ne government, because government ni banani? Bantu ebene ba government, bantu. Government yaba bene abantu ifwile yabomba shani economics? Iwe hema niwalikwatisha olupiya, ulupiya wakwatayo kukuchita tax iwe, so that abanobe abakatondo abashilechita, abashikwete access kulupiya, bakwatilamo ukunonkelamo, so that walipira iya 400 kwacha. Ifwe as government, intchito yesu is to collect tax. Tax for what? Tax yo tuchita collect is for what? For decorations? No, we collect this tax to cushion on the poor Zambians. You cushion on the poor Zambians. You go to Kalumbila, you go to Kansanshi, you go to my mines, KCM, Mupani and many other mines. You demand for your tax. Pay tax. They pay you tax. You cushion on this 400 kwacha. That is how I understand economics. So ya tax holiday nibuka bwalala bulya, kuti mwapera tax holiday mulechula, nibuka bwalala bulya. Takuli. Okay, tax holiday mukatondo balechula, walaba walachita shani reduce ubunga, walachita shani reduce fuel? Subsidy is real, and apa tulebwera mu government, subsidy tulebapera abena Zambia. That muli subsidy namukabiri futi chatuwesha yakwemu aligwagu. Fyabufi ba efyo balebepa nomba ifwe natwe batoke muli subsidy nga mwali gwagu, funyeni gwagu olo muishe subsidy so that nga mwali gwagu ifintu file fyabwera mo. Nomba apa ifintu ifyo fileilako fye. So ine as president. Efyo ningabwesha ubunga, efyo ningabwesha na fuel, because tax eyo balipila abantu, iwe tax ulipila teyamahala iyo. Tax ulipila ifwile yabomba. Nga tawibomfeshe iwe, your sister, your mother, your brother, your uncle, your children somewhere supposed to benefit from that tax, okay? They're supposed to benefit from that tax. So ifwe ntchito yesu ifwe mu government tekwisa mukushaina ati iyo natukwata single digit inflation, iyo natukwata exchange rate ili bwino, iyo the GDP. All those things are useless when people in Bwacha tabakwete ndalama sha kushita obunga. People in Katondo, they are sleeping without food. That is useless. Economy and economics, ba Heman and mwe bantu mwe baletumba economics, abantu ninshi? Abantu finshi bafwaya? Kulya olo bafwaya. Iwe pakwisa kuno kunchito wachisukusa, wanwako na kakapu ka tea na shinkwa, elo waisa kuno kunchito. Ngani ndanebo nemulamba nga nachilya chabe nshima ne miliyoni pakwisa kuno kunani kunchito, okay? Because mfwile naikuta elo naisa kunchito. Mfwile nene as president naishiba ati imiti mupatala emofili. Ine as president mfwile naishiba ati abantu nabakwata fertilizer yachipa. Mfwile naishiba ine, mfwile naishiba noko fertilizer ilefuma nofo yala chipa fertilizer. Mfwile naishiba ine president. So government yesu ikaba yabusaka sana iyo nga mwatupela okuteka muli 3 months, mukesa mukalatota fye, because ifintu fikalachitika efyo fwile ukuchitika. So abo abantu abalefwaya okwishiba bakani iyo limbi pali tapali fyachitika. Aba ba UPND baisa mukwipaya ifwe fwe bantu fwe bena Zambia, because tukafwa ku nsala. Ensala nayichilamo, ba president, insala nayichilamo. Elo ensala nga yachilamo, tukafwa ku nsala. Elo ichalo echaingililwa nensala chilaleta omusebanya. Elo fwebo fwe balamba tulabila okweba ati nsala ilapama, tailipo ati aba ni ba Heman, aba ni ba bulldozer, aba ni ba president, nangula aba ni ba director bali na fima degree. Nga yapama, ilapama, yaleta nomusebanya. Efili nsala ifi.